Гьуьрметлу районэгьлияр, эхиримжи вахтара районда гзаф хуьрера аваданламишунин кӀвалахар худда кьиле физва. Ихьтин кӀвалахар исятда чун авазва Сийидрин хуьрени кьиле физва. Жемятдин чпин харжийралди гзаф куьчеяр гьяркьуь хъувуна, жугъунар, рекьин гьерекатриз, машинрин гьерекатриз манийвал гузвай чкайра жугъунар кьулухъ хъувуна, махсус къекъведай рекьера бетонар цана, куьчейрик яд фидай турбаяр кутуна. Исятда чи литературадин, лезги азбукадин бине эцигай Пётр Карлович Усларан тӀварунихъ галай куьчеда къир цунин гьерекатар кьиле физва. Гила чун чкадал фена кӀвалахзавай пешекаррихъ галаз таниш жеда ва рекъемар гьихьтинбур ятӀа чирда. Чухсагъул, авунвай куьчени сагъ хьуй. Авунвайбурун рикӀи сергьят хьуй, алайбурукай. Чан сагъ хьуй, чаз ихьтин михьивилер авуна, ихьтин асфальтар цанва чӀехибуруз. Дуьнья ислягь хьуй, фу бул хьуй, вирида кӀвалер девлет, берекат хьурай, я Аллагь, чан сагъ хьуй, чухсагъул. Чаз и рехъ туькӀуьрнава чи советди, чан сагъ хьуй. Чи советди рикӀиз регьят хьуй. Чаз хьанвай совет гила хьана. Чаз акур югъ гила хьуни и чан бала. Валлагь я, биллагь я. ТахьайтӀа чун и цин юкьван авай тир. Чун и пухъад кьулан авай тир. Чун атана чна советдиз са рекьер лагьана, атана советди чаз ана атӀуз куьлерни кутуна, чаз советди и асфальт цана. Чухсагъул, ай аферин, баркалла зи хвадиз. Я Аллагь, вичи дуьньядал акьван девлетар, девленар гуй. Малум тирвал, и Сийидрин хуьре жемятдини хуьре физвай ихьтин аваданламишунин кӀвалахрик чпи пай кутазва. Хуьруьн агьалийри, и мягьледа авай ва гьакӀни хуьруьнбуру и физвай гьерекатрал дамахзава. Исятда чна хуьре физвай гьерекатрикай хабар кьазва хуьруьн агъсакъал. Багъишламиша, куь тӀвар? Камил. Камил стха, гьихьтин кӀвалахар физва ва и кӀвалах чи агьалийри, хуьруьнвийри гьикӀ кьабулзава? Има са патахъай дуьз лагьайтӀа, чухсагъул, чан сагърай виридан, има дуьз меслят авуна. Ина хуьруьн жемят вири физвай куьче има, центральный куьче лугьузвайди и куьчедиз. Ина са кьейи хайи хьайила вадида фу тежез, кьар аваз, палчух гьана фу тежез гьакӀ жезвай тир. Им сурарал физвай рехъ. Сурарал физвай рехъ има. Чухсагъул Семед байизни, Семед байини куьмек гана, турбайриз куьмек гана. И яшамиш жезвай инсанар аку, гьабурун чпин акъатралдини къачун хъувуна турбаяр кутуна ина аналди дуьзарна лап хъсан хьана. Чаз килигзавайбуруз рикӀел гъин чна, Семед буба язва и пӀирек гелкъвезвай агъсакъал. Агъсакъал я гьам. Ада хуьруьз гзаф куьмекар ганва, ятар хканва, эквер хканва, газар хкиз куьмекар ганва. Суабар кӀвалахар авунва ада. Чан сагъ хьуй вичин. И эхиримжи, и гатун варцара, йикъара гзаф кӀвалахар авуна, гьабурукайни кьве гаф лагьана кӀанзава чаз куьне. Гьана чна хуьруьн агъа кьилелай башламишна, Лапани школадал кьван аялриз фидай рехъ авачиз акурди, рекьин къерехдай метрин зур аваз авуна кьвед-пуд касди гьанал чпи зегьмет эцигна, Семед байи адалди, харжидалди авуна полностью ама тротуар авуна, аялриз физ-хтез регьят хьун патал. Чухсагъул, чан сагърай, гьам вилик кьиле авуна советди, гьабуру вирида куьмекар гана, навнилди лап зурбаз куьмекар авуна халкьдиз. Сагърай, чан сагъ хьуй. Мад жемятдин фикирда авай кӀвалахар авани гьа ихьтин? Гьана винелди гила хьана чаз школадилай винелдини хъувун кӀанзава. Школадилай винелди вини хуьруьн вини кьилиз кьван авач. Чка авайди ида, ну, авуна гила ахьтин такьатар бес жезвач лугьузва, гьар са каф ийизва. Гьана агъдал чна турбаяр кутунвайди я, гьар вичин кӀвалин вилик агъдал, михьивал хьуй лагьана, регьят хьуй лагьана. ТахьайтӀа агъдал та яд авачиз фида, хъхъада фида чка авачиз гьакӀ ава, рекье гьатиз яд. И кӀвалахар физвай майдандал атанва райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальникдин заместитель Герман Гьуьсейнов, Кьасумхуьруьн поселенидин кьил Далгат Бабаев ва адан заместитель Фазил Мамедъяров. Чна, гьуьрметлу юлдашар, куьне ина тухузвай кӀвалахрикай, авунвай гьерекатрикай ва вилик квай планрикай чаз куь фикирар жемятдиз раиж авуна кӀанзава. Ина цӀинин йисан дорожный фондунин такьатралди чи Сулейман-Стальский районда вири сельский поселенийри гьа функциональный, гьада вичин, ну, гьа кӀвалахдиз талукь тир кӀвалахар кьиле тухузва. Гьам гравирование, асфальтирование, гьабурукай сад яз чун исятда авай Сийидрин Пётра Услара куьчеда 110 метр яргъивал аваз, 550 квадратный метр площадь алаз, къир цазва. Гъилевай вахтунда исятда абуру уже са пай цанва. Лугьуз кӀанзава, гьа гьакӀ гьар йисуз чи куьчеяр безетламиш жезва, аваданлу жезва, хъсан жезва, талукь тир чкаяр, ина и куьчеда хуьруьн жемят авазва сурар, сурарин куьче я, има инал хкаж жезва. Гьа гьакӀ маса школайриз, садикриз физвай чкаяр, гьабур чна райондин руководстводин галаз меслятдал, гьабурухъ галаз алукьна, ихьтин планламишна кӀвалахар кьиле тухузва. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу жемятар. Нубатдин сеферда чун квехъ галаз чи местный телевидениедин куьмекдалди эфирдиз экъечӀзава. Къе передача тухузва чна Сийидрин хуьряй. Куьче язва, куьчедин тӀвар улица имени Петра Услара. Чкадин, хуьруьн, яни сурариз физвай куьче я. Чна чи советдин шазунан йисуз планироватьнавай кӀвалахар тир, меслятна райондин руководстводихъ галаз, Сийидрин хуьре асфальтировать авун са куьче, ЦӀийи хуьре, КьахцӀугърин хуьре хъсан ремонт авун центральный куьче, школадиз физвай. И кӀвалахар чна план тирвал кьилиз тухузва. Къе инал Герман Адиловича лагьайвал, и сурариз физвай куьчеда 550 квадратов авазва и куьчедин къене. Ахпа сурарин вичин вилик ийизва еке площадка, инсанриз акъваздай. Анани где-то 150-200 квадратов жеда, кьацӀун тавун патал инсанриз акъваз жедайвал. Ахпа и куьче хкяни ийидайла меслятар гзаф хьана, гьи чка авун хъсан я, асфальтирование ман гьи куьче. Ахпа халкьдин меслятни, чи райондин руководстводи, чи сельское поселениедин руководстводи меслят авуна, и куьче хкяна. На самом деле, хуьруьн акунар дегиш жезва, уьмуьр вилик физва. Гила и куьчеда гьикьван регьятвилер жеда. Инлай вилик са шумуд ина ямаяр, кьар авай куьче тир. Гила и куьчедиз къвез-хъфизвай инсанризни михьи жеда, лацу жеда. Ахпа тӀалабун я, ну, асфальтни лагьана, амма гьакӀан вечный са шей туш, гьадахъни гелкъвена кӀанзавай шей я. Вични ам цун гзаф багьа шей я. ГьакӀ хьайила хуьруьнвийривайни тӀалабда, гьана винел лугьуда соляркаяр, бензинар, гьакӀ шейэр экъечӀ тежедайвал. Ну, дуьз-дуьз гелкъвена, яргъар йисаралди къуллугъдайвал, къуллугъдайвал ада чи халкь патал, гелкъуьн михьиздиз, лацуздиз, еке техника гьалтда авун, гусеничный тракторар ина фин тавун, ну, ам халкь вич гелкъвена кӀанда. Ну, гьа ихьтин кӀвалахрал чун машгъул я, мад повторить хъувун жезва, чи хуьруьн поселениедин территорияда. КӀвалахар продолжатьда чна. Ну, ахпа заз чиз халкьдихъ галаз маса территорийра, маса участокра гуьруьшмиш жеда чун. Сагърай. Далгат стха, куь къаюмвилик кваз нубатдин куьче аваданламишзава, ина гзаф кӀвалахар тухванва. Кьасумхуьруьн сельсоветдик акатзавай хуьрера мадни заз чиз гьа ихьтин кӀвалахар, ихьтин ва маса кӀвалахар кумазва. Гьабурукай чаз куьне ихтилат авун кӀанзава. Аваз чаз исятда Сийидхуьре Петра Услара асфальтирование тухвана, авай тир начало года асфальтированидин вопросар башламишай вахтунда заз поручение гана глава администрацияди Нариман Шамсудиновича гьи куьчейра асфальтированияр, гравированияр гьина тухудатӀа. Гьа поручениедалди за списокар абур гана, кутуна чна и Сийида, кутунва Алуьтхуьрел, и Новый посёлокда кутунва, Кьасумхуьруьн центрдални кутунва. Гравированиедик гзаф куьчеяр ква, но асфальтированиедик ква авазва Петра Услара, Сийида, уже с половиной цана куьтягьнава. Ахпа, ну, на следующей неделе ана улица Керимова сада, Элуьтхуьрел сурарин куьчеда. Ну, ахпа продолжение хъийида дальше, гьикӀ ам жедатӀа, Кьасумхуьрелни и ЦӀийи хуьре. Ну, авазва михьивилер, гьабурни Саида ийизвай. Ну, исятда авазва чаз гзаф ихьтин проблемный чка я гьа и Саидар. Ну, не только асфальтированидин рекьяй, гьакӀ благоустройстводин патахъай. Ин мусорар, гьабур вацӀун кьерар гадариз. Чпи чпиз гьана фермаяр эцигнавайбур ава. Авазва гьанал герек авачир кьван шейэрни вацӀуз гадарзава, гьана са кьвед-пуд сефер субботникарни чна тухвана. Ава поливной ци, Элуьтхуьруьз физвай ци проблемаяр ава, гзаф и, гьа, и Саидрин хуьруьн, ну, жегьилри ятар атӀуз гьана вацӀа балугъар гьабур кьаз цикай, дигидай цикай чаз ихьтин проблемаяр жезва, гьар сефер кьилел акъвазна кӀанзава гьабурун. Гьа Элуьтхуьруьз, ни Кьасумхуьруьз ахъайзавай дигидай ци патахъай чаз гзаф проблемаяр жезва, только гьа и Саидрин хуьруьн жегьилри ийизвай проблемаяр гьабурни. Гьабурухъ галазни чна ихтилатар гьабурни авунва, участковыйдизни лагьанва, ну, гьикӀ ятӀани чун абуру эжикли ийизва. Ну, авазва гъиле кьунва, исятда Саидрин хуьруьн чпин куьмекдалди, Саид хуьруьз ядни питьевой ци трубаяр дегишарнава, 550 метров кьван. Авазва почти са 700, 800 метр бетонировать авунва, има хуьруьн чпин харжиралди, хуьруьн харжирал, пӀире пулунихъди авунва абур я, не только хуьруьн харжияр я абур, абур чи Юждагди гьарда вичивай жедай са такьат гана авунвай кӀвалахар я. Ну, гзаф кӀвалахар ама чаз исятда къахцугъ хъувун кӀанзава, гравийрди кӀвалахар ама чаз. Ну, освещениейрин патахъай ава чаз и центральный Саидрин хуьре, и къахцугъра ава чаз освещениеди, и школадин вопрос авай тир, и ток бес жезвач лагьана къахцугъ хуьре, гьаниз трансформатор тухвана эцигнава, гьамани чна до 1 сентября гьамани подключение ийида. Ну, кӀвалахар гзаф ава, ну, исятда финансовый вопросар гьабур аваз, ну, яваш-яваш чна по очередности гьабурни исключать ийида, ийида вири кӀвалахар. Далгат, са чаз аквазвайвал хьи, кӀвалахар квез дугъриданни гзаф ава, лап гзаф ава лагьайтӀани жеда. Ихьтин суал гуз кӀанзава заз, чаз мад сеферда и рекьер туькӀуьрдай, асфальт цазвай устӀарар гьи куьчеда аквада, гьи хуьре? Исятда Элуьтхуьрел аквада, Кьасумхуьр и Новый посёлок. Спасибо, что нам асфальт сделали.